siin ongi nüüd see vangiauk. Kristjan, me oleme sõbrad. Me oleme sõbrad, mine. Oi, haisevan elagu! Nagu jahiks elevanti või mõnda haruldast looma. Siit võib panna nii Jerevani, aga kui natukene tee pealt ära eksid, siis võid sattuda Tallinnasse. Kuule, sõbrake, kuule, selleks me ju... Sellised sõbrad on eriti tore. Selleks me ju koos rändame.